Алдан-Маадыр Алдандаевич, силерни Көдээ ажыл-агый сайыдының бирги оралакчызы албан дужаалга Тываның Баштыңы томалаптарын манаваан бо силер, бо дээрге ам харыысалгалыг ажыл болгай. Ону оон-даа манавайн чораан мен, ана бодум ажылым аайы-биле кожууннарга ажылдап чораан бооп турар мен, ынчангаш меңээ база ам Чазаавыстың даргазы Владислав Товарищтайович-биле Көдээ ажыл-агый яамызының сайыды Серен Козанович ындыг база сүмени кадып, ындыг дилээрге, ана ам билбейн барган турган-дыр мен, ынчангаштың өөрүп четтиргештиң база ынапкан болуп турар мен. Ынчангаш бо хүнде база ам анаа ынчаар алыр болза, бо таптыг-ла 8 айның 10-нуң хүнүнден эгелеп мында Көдээ ажыл-агый яамызында бирги оралакчы кылдыр ажылдап эгелей берген чүве. Келген дораан-на мээң сайыдым база черле опыт, дуржулгаң бар болгай, ынчангаштың наадымче шуут өг-хоорайын шуут бүдүнү-биле алгаш, харыысалга-биле алгаш кылып эрттирип көөрү дээш, мен ынаар дагзып каан. Чек бээрге, 17-ге чедир, 16-га чедир наадым ынчаар уламчылап турган, 17 хүн дыштанган, 18-тен эгелеп чаа ажылдап эгелээн. Чек бээрге, бо хүнде болза ам харын ам бо 9 айның 10-да болза ам бир ай кылдыр ажылдап турар мен. Көдээ ажыл-агый яамызын бодум база сонуургаар мен, чүге дизе кижи чажындан ам суурга өзерге-ле ындыг боор чүве ийин. Суур чуртталгазын кижи билир боор, мал-маганны канчаар доруктурар, мал-маганны канчаар кажаалаар, кыштадыр, сиген мал чемин канчаар белеткээри, кижи ону эрткен болгаш. Силер ам чүгле өскен-төрээн чериңер Сүт-Хөл кожуунга эвес, бо республиканың өске-даа кожууннарынга удуртукчу болуп, ынаар ажылдаан силер, э? Ийе, шынап-ла харын бо сөөлгү чылдарда база бистиң республиканың база эң улуг төпчүткен кол звеньевой дээрин-не, кол баштап чоруур улуг кожууну, Кызылский кожуун деп турар, Кызыл кожуун бар. Орта база бирги оралакчы кылдыр база ажылдадым, ашак-көпеек, саң-хөө болгаш чер-эмчи хөреңги талазын харыылап турдум. Ынчап кээрге Кызыл кожууннуң бодунуң тургузуу-даа чүдү улуг, 30 ажыг муң кижи чурттап турар ындыг улуг төп кожуун-дур. Ооң соонда болза бажы бедик Бай-Тайга кожуун дээр ындыг каас-чараш, уран талантылыг, ус-шевер ындыг ажылдакчы кожуунга база ажылдадым. Ам Бай-Тайга кожуунга база 2 чыл 6 ай иштинде база удуртукчулап, чажыглап ажылдадым. Ол кожуунну база үре-түңнелден база анаа кысказы-биле чугаалаар болза, чеде бээримге, ажылдап чеде берген чылымда база ам социал-экономиктиг хөгжүлде талазы-биле ол кожуун 18 дугаар местога турар чорду. Ынчап баарга, 18 дугаар местодан ам бодум ажылдаан түңнелимде болза ам 13-14 дугаар черже кылдыр киир тыртып, кызыткан болуп турар. Тыва Республиканың Көдээ ажыл-агый сайыдының бирги оралакчызы кижиниң ам ажыл-чорудулгазының кол угланыышкыны кандыг болурул? Бистиң бо харын ам Көдээ ажыл-агый яамызының база адырлары, угланыышкыннары дыка көвей боор. Ынчап кээрге, бистиң сайыдывыс дээрге-ле эң кол ажылды кылып турар кижи ол боор. Кайда кандыг проблема барын, ооң соонда стратегияны база көөр апаар бис. Ынчап кээрге черле бир талазында болза сайыдымның ниити бистиң бо ажылдакчыларывыска көдээ ажыл-агыйны хөгжүдери-биле берген сорулгаларының база шын күүселтинчези, үезинде күүселтинчезин, ону база дөмей карактап көрүп билип орар мен. Ийи дугаарында болза бодумнуң болза ам кол харыылаар угланыышкыным болза ам ашак-көпээктиң шын болгаш үезинде шиңгээдип алыры дийин але. Ашак-көпээктиң болгаштың бодувустуң бо черле ниити көдээ ажыл-агый адырының база экономиказын, хөгжүлдезин, бүдүн Тываның база хөгжүлдезин көрүп, ооң соонда боттарывыстың база ам дем аъш-чем талазы-биле айыыл чок байдалын чедип алыры-биле база биске кол сорулгадан продовольственная безопасность болза мен көрүп орар-дыр мен. Ынчап кээрге сайыдымга болза улуг эмек-дөмек дуза боор ужурлуг, бирги оралакчы дээрге сайыттың шиитпирлеп турар ышкаш шак ындыг айтырыгларны дөмей-ле катап база соондан чоруй улаштыр хынап, ону негеп, ону шын анализтеп көрүп, чүлээштиң сайытка бодум база аңгы илеткелди кылып чоруп турар, ындыг боор-дур мен. Чоокку үеде Тывага улуг хемчээлдиг көдээ ажыл-агый кооперативтери бүдүрүлгелерин ажыдар дугайында төлевилелди боттандырып эгелээн болгай. Бо айтырыгга хамаарыштыр силерниң бодалыңар? Көдээ ажыл-агый черле шаандан тура ап кээрге ындыг эштежиишкин, эптежиишкин деп турар ындыг схемалар, мындыг чүүлдер база ажыглаттынып турган болуп турар. Мал-чер ажыл-агыйының эштежиишкини-биле иштинде. Ийе, ам ол коллективное хозяйство чүү дээш тургустунган, совхоз канчаар тургустунуп турган, база ындыг сымаар хевирлиг, чүге дизе чаңгыс кижи, чаңгыс борбак боду олуруп алгаштың көдээ ажыл-агыйның талазы-биле сайзыраары дем чокта дыка нарын болуп турар. Ынчап кээрге ам сельскохозяйственный потребительский кооператив деп турар ындыг, хереглекчилер кооперациязы. Ийе, хереглекчилер кооперациязын тургузары-биле кооперативтерни тургузуп ажылдап көрүңер дээштиң болза, биске болза бо сөөлгү чылдарда Россия Федерациязының чазаа дыка улуг, ооң иштинде болза ам көдээ ажыл-агый яамызы, Россия Федерациязының болза ында болза улуг программалар бар дийин. Чүгле ындыг ол кооперативтерге улуг дузаны көргүзер деп турар ындыг программалар бар. Ам бо чылын алыр болза, бо чылдың бо сес айның дургузунда болза чонувус ам харын шору утказын биле берген аан. Ол ындыг кооперативтерни болза ам 20 ажыг кооператив бистиң бо Тывада болза тургустунган болуп турар. Ынчап кээрге поддержканы база конкурска база киржип турар, бистиң база чарлап турар ындыг дузаламчы хереглелдерге. Ол кооперативтерниң база бичии арай-ла ынчаар оожумнап турган хемчээлин анаа ынчаар санация сайгарып көөрүмге база мындыг чор дийин. Кооперативтиң иштинде база ам чаңгыс-ла ол чаңгыс кижи олургаш, чаңгыс ол кооператив ажылдап ап шыдавас аан. Чүге дизе ында хөй кижи эптежип алган, эштежип алган турар ужурлуг. Бир кижи болза мал кадарып турар кижи боор, бир кижи болза ам сүт саап чоруп турар кижи боор, бир кижи ам тараа тарып турар дээн хевирлиг, бирээзи ам ол малдың эъдин болза болбаазырадып турар дээн. Ынчан шупту ынчаар эштежип, эптежип алгаштың кооператив тургузуп алырга, ынчан ам Россия Федерациязының болза көдээ ажыл-агый яамызы улуг дузаны чоргузуп, ашак-көпеекти база угландырып турар болуп тур. Бистиң ам бо чыл база ында элээн дузалашкан улустарывыс база бар. Дүк чууруп, ооң баштайгы чуулдазын чорудар ындыг фабрика ажыдар дугайында ажыл кайы чадазында келген ирги? Дүк дугайында болза мындыг болуп турар дийин. Бо хүнде болза бистиң сайыдывыс ам чыл эгезинде ажылдап эгелээштиң болза бир дугаар салган сорулгазы чылдың-на бистиң бо республикада дыка хөй дүк доон-доону-биле анаа октаттынып каап турар болуп турар, хүлээп аар чер чок, дужаар чери чок болганы-биле улуг-ла бо улуг, бистиң болза улуг араттарывыс, чижээлээрге дем ол Улуг Куп, Мөген-Бүрен дээн ышкаш, чижээлээрге дуу ол Эрзинде болза Бай-Хөл дээн ышкаш, шак мындыг бүдүрүлгелер боттары харын тывынгы улус болгаштың дуу ол саян ажыр Нижний Новгородта-даа, Хакасияда-даа база дужаар черлерни тып алгаш, ында база дужаап чоруп турган болуп турар. Ынчап кээрге бөгүн, бо чылын болза бистиң бо чазаавыс даргазы Владислав Товарищтайовичтиң салган сорулгазы-биле кыдыындан азы дашкаартан дээр инвестор кижи херек турган аан, акша-көпеектиг. Ынчап кээрге ында база бистиң Кыдаттан база бир инвестор тыптып келген, чай эгезинде бүдүн механизмни тургускаштың, Тываның иштинде дүктү чыыры-биле мээ бо чылын 250 тонн дүктен черле чыып аайн дээштиң, Сергеихинский текстиль деп турар, шерсть деп турар бо мындыг бүдүрүлгени база ажыткан болуп турар аан, Ли Вэньчжунь. Ынчап кээрге бо сайгарлыкчывыстың база бо хүнде планын мында бистиң тыва оолдарывыс бар база, оларның аразында бирээзи ам Шуглур Доржу-дур, бо ажылды чорудуп турар оолдар. Ынчаарга бистиң база кол сорулгавыс мындыг турган. Ол дүктү бо бөдүүн арат кижи дээрге-ле ам анаа личный подсобный хозяйство арат кижи-ле ол-ла. Бөдүүн хууда, амы хууда чурттап чоруур араттар бир дугаарында ол дүк дагын ол цехче дужаап ап, садып, саарып алгаштың, боттарының амыдыралынга сиген-даа, мал-даа чеминге киириштирер, малды кыштадырынга эмек-дөмек дуза кылдыр бичии акша-көпеек алзын дээштиң, субсидия акшазын салып турар. Ол Сергеихинскийниң база дүгүнде ында дужаап турар үеде база дужаарга харын ам 10 хире акшага хүлээп ап турар. Ынчап кээрге 10 акшага хүлээп аарга, ол отчёт соонда биске ол документини саавырын көргүзүп, бадыткаарга, бис кырындан 1 килде 20 акшадан база субсидия кылдыр берип турар-дыр бис. Ынчаарга ам ол хой дүгүн 30 акшага саарып алган-биле дөмей боор аан. Ынчап кээрге амдыызында чүгле ам бот арат ажыл-агыйларның боттарының дүгүн база хүлээштирип тур бис. Чүге дизе 250 тонну хүлээр дээштиң планнап алган, бөгүн база уже 204 тонн уже хүлээттине берген турар чүве-дир. Ынчап кээрге акша-көпээвис база бар. Ында ам субсидияны берип турар бис. Ооң соонда харын ам улуг хозяйстволарның дүк дагынче база дөмей-ле ээ көрнүп, база дузаны база, субсидияны база көре бээр бис. Амдыызында чонувуска база бичии дузалаптар кылдыр мындыг сорулга турган. Федералдыг ам ГИС «Зерно» азы «Тараа» деп программаже шупту ажыл-агыйлар ам бо чылын күстен эгелеп кирер деп, силерниң яамының специалистери бистиң телеканалга четкеш тайылбырлап турган чүве, ооң дугайында чүнү чугаалап болур-дур? Ынчаарга ол ГИС «Зерно», ГИС «Мясо» дээн хевирлиг бо мындыг программаларывыска бүрүткедип аары дыка херек болуп турар дийин. Чүге дизе келир чылдан эгелеп ол программада ады кирбээн, ында бүрүткедип албаан тараа бүдүрүкчүзү-дүр бе, оон соонда эът бүдүрүкчүзү, сүт бүдүрүкчүзү бир эвес ол программаларда чок боор болза, келир чылдан эгелеп черле күрүнениң талазындан деткимче бээри ол улустарга чүгле айтырыг турар апаар. Чүге дизе ында база ооң ажылдап турар чериниң документилери, ол ындыг ажылдап турар техниказы шупту көстүп турар-ла болгай. Ынчангаштың ону санап аарга билдингир аан, бо кижи шыдаар кижи-дир. Ол хире гектар черни бо мындыг трактору бар кижи-дир, ол хире ынчапкаш, болбаазырадыпкаш, маңаа тараан тарып алгаштың, күзүн бо хире урожайны ап болур кижи-дир дээштиң. Бүдүн структураны бис ам ниити, дем-не чугааладым ам, кижи бүрүзүнге индивидуально ынчаар адын адавасывыс-биле ниити түңнү бис күзүн уже ап болур урожайывысты, дүжүдүвүстү база бис уже эртежик көрүп каап турар ужурлуг бис ам. Ынчангаш дыка херек программа деп билип тур мен. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыгның кол негелдези республикага көдээ ажыл-агый продукциязын болбаазырадыр биче бүдүрүлгелерни ажыдары болгай. Оода чадаарда ам кат-чимис, тоорук база картофельден ам чижээлээрге чипсы дээн хевирлиг ындыг продукцияны үндүрерин канчап чедип алырыл? Картошканың база улаштыр болбаазырадып турары харын көңгүс чок болуп турар аан. Чогум картошканы боттарывыс ажаап, тарып ажаап, шын кылдыр ажаап ап турар апарган бис. Бистиң бо хүнде болза мана картошканың болза улуг бүдүрүп турар араттарывыс дээр болза, харын бо Сукпактың болза ол Желтухин-дир, ындыг-дыр бе? Оон соонда дуу ол Улуг-Хемде болза Усма дээр оолдар-дыр, ол ында база идик кызымак улус. Дуу ол Таңдыда болза ам «Земля надежды» дээр ол Алена Суларның ол хозяйствозу, ол бүдүрүлгезинде ажылдап турар. Оон соонда мында Ким дээр ындыг хамаатывыс база кылып турар. Ынчап кээрге картошканың ам бо чылын черле үнүп турары эки болуп турар-дыр. Ана урожайность талазы-биле алыр болза, картошка ам 130 центнер чедир 1 гектардан ол хире ап турар болуп турар. 130 центнерни ап турар болуп турар. Ынчаарга ам болбаазырадыр дугайында бо хүнде шынап-ла база сорулганы салып турар бис. Болбаазырадыр цехтер дугайында. Ол дээрге ам бир дугаарында, оода-ла бир дугаарында чипсы ийин але, картошканың ам кургадып каан хевири. Ону чиир ужурлуг бис. Оон соонда чүл, картофель фри, дөмей-ле бистиң бо кафелеривисте, рестораннарда херелдеттинип турар-дыр. Чүге бистиң уровеньге качественно кылдыр кылып болбас деп бис шынар эки кылдыр аан. Ынчангаш переработка дээрге-ле бистиң бо отделже база, переработкаже база ам-даа акша көпеекти салып турар бис, келир чылын 25 чылда албан чедип аар дээш. Ынчап кээрге бир дугаарында переработка болбаазырадыр деп бодаар болза-ла, биске картошканың эки шыгжамыры херек болуп турар. Дуу ол соңгаартан ам ишти карара берди, картошкаларның база улуг херээ чок биске. Ынчап кээрге бир дугаарында база ам шыгжамыр, шыгжамырны база ам-даа кылып эгелээр деп турар оолдарывыс база бар. Бирээзи ол Сукпакта база ол Желтухиндер хамаатывыс база бодунга улуг картофель, овощи шыгжаар ындыг шыгжамыр кылыр дээштиң ындыг дилег кылган турган, ында база бистиң база күрүнеден деткимчени берген турар. Берген. Көдээ ажыл-агый продукциязын садып-саарарынга чөптүг эвес өртектер өзүлдезин болдурбас дээш прокуратура база монополияга удур федералдыг албан чери-биле кады ажылдап турар боор силер, Тываның Көдээ ажыл-агый яамызы. Ийе, Тываның Көдээ ажыл-агый яамызы прокуратура-биле ол талазы-биле чогуур деңнелде кылдыр ажылдап турар деп билип тур мен. Чүге дизе черле Көдээ ажыл-агый яамызының бодунуң салган сорулгазы база шын болуп турар ийин. Бо талаларда чижээ-биле алыр болза, Көдээ ажыл-агый яамызының дузазы-биле-ле бо ол чагда Оң талакы эртте болза, ында Оң талакы деп турар көдээ ажыл-агый рыногу бар-ла болгай аан. Ийе, рыногу бар, ону ажыткан, оон соонда дуу ол Чөөн талазында болза, Чөөн деп каан база-ла ындыг рынок бар. Ону чүге ажыдып турган дээрге, шак-ла ындыг рыноктарга бо бистиң улуг садыг-саарылга черлери бар, төптери бар чик. Дуу ол «Хороший»-дир бе, «Светофор»-дур бе, оон соонда ВСК, оон соонда рыноктардан «Элбек», «Гаруда» дээрге шак ындыг рыноктарда бо ындыг өртектерден элээн ындыг чавыс өртекке турар ужурлуг аан. Ам ана бо хүнде болза билип турарымга черле, чижээлээрге чүгле ана чижээ-биле ам бода малдың дем мөөң эъди дийин але, чымчак эъди, мөөң эъдиниң өртээ-биле болза, ана бо улуг садыглардан ол рынокта, бистиң ол ийи тургускан рыноктарывыста өртектеривис 10, 13, 15 хире хуу черле эвээш турар ужурлуг. Ол чер чонга база эки таарымчалыг боор. Ооң соонда база көдээ ажыл-агыйның бир берип турар деткимчези бар дийин, субсидиязы, хлеб өртээн, бо мындыг берге үеде хлеб өртээн эмин эрттир өстүрбези-биле хлеб бүдүрүкчүлеринге база 1 тонн хлебти бүдүрүп үндүрерге, бис ол 1 тонн дээш 2500 акшаны база дузаламчы кылдыр берип турар бис аан. Ынчап баарга, ол база бир талазы-дыр, ийи дугаар талазы болза черле берге нарын чыл-дыр бо дээштиң база частан эгелээш, бо ырак кожууннарывыс бар дийин. Мөңгүн-Тайга, дуу Кара-Хөл сумузу, Куңгуртуг дээн ышкаш ындыг кожууннарже база 100 тонн далганны саткаштың, бистиң министерство мурнундан ана дузаламчы кылдыр база чоргузуп турар. Бо-ла бо айыткан ырак, кадыр-берге кожууннар дээр бе? Соңгу чүкке деңнеп каан кожууннар. Ырак кожууннар чүвелээрге, ынчаар чүвелеп каан бис. Ынчаш ол бөгүнде болза ам черле 30 тонна үлеттине берген чүве-дир, ам-даа чогум 70 тонна баран база ол далганны база ам-даа заявкалар кирип турар, база үлеп чедирер. Оон ам хлеб эртен өстүрбези-биле дем чугаалааным ол, ам ол хлеб бүдүрүп турар улустарывыс база дыка сонуургаар боор-дур ол субсидияны, ол деткимчени. Ийе, шын, бис ам өртектеривис анаа-ла уш-башка ынчаар каяа өстүре бээр бис деп турар. Ниити өртек, хлебтиң өртээ харын ам 25-тен 28 хире аразында мынчап барган, ол хире коридорда турар аан. Ону база дыка өстүрбезин бодааштың, ындыг деткимчени көргүзүп турар. Тываның Баштыңының саналы-биле Кызылда аът ажаап өстүрер, ол ышкаш аът чарыштарын эрттирер черни, ипподромну катап ажыдар, ону диргизер талазы-биле ажылдар кайы хире чоруп турар ирги? Ийе, бо ажыл черле чоруп турган ажыл чорду, ам анаа частырыг болбазы-биле база ынчаар чугаалаар-дыр мен. 2009-10 чылдарда чоор бе, Россия Федерациязында улуг акционерлиг общество тургустунгаш, Росипподром деп турар күрүне хемчээлдиг улуг акционерлиг общество тургустуна бергештиң, Акционерлиг ниитилел. Ниитилел тургустунгаштың, ниити бо Россия Федерациязының иштинде демдиг регионнарның ол төп черлеринде турар ипподромнарын шуптузун бодунуң адаанче документи киирип алган болуп турар ийин. Ынчап кээрге бо хүнде болза ам Росипподромга хамааржыр ипподром-дур, бистиң бо мында Тывада турар чүве. Ол ипподром-биле база элээн чугаалажып чоруп турган шупту чагаалажып, ынчап дилеп чоруп турда, Росимущество дээрге ам Россияның өнчү-хөреңги яамызы, ооң соонда Россияның көдээ ажыл-агый яамызы, бо ийи яамыдан амдыызында ындыг деңге деңзигүүрлеп кааш берген ындыг чаңгыс харыызы ам-даа келбейн турар болуп турар. Дилеп турар чон, бистиң бо чазаавыс болза, бо ипподромну бис маа сайзырадылыңар, тывалар ам аътка дыка ынак-тыр, аъттың Тываның ипподрому кылдыр маа ынчаар сайзырадылыңар деп турар. Ындыг чагааны, дилегни база шупту киирип, ынчаар чугаалажып чоруп турар. Ам бо хүн дедир база оглуг харыы келбейн. Ынчалза-даа ол ам бир вариантызы-дыр, ийи дугаар варианты болза, ол ам ипподром турар чер база эки хоорай иштинде чер-дир, орта база дөмей-ле бистиң ам чаагайжыткан чараш бажыңнар база туттунуп эгелей бээр ужурлуг деп база көрүп турар бис. Анаа келир чылдарның планында болза, ынчаарга бис ам бо бичии-ле хоорай кыдыынче, хоорай дашкаар бир черже ипподромну аңгы тудуп аарының аргазын база боданыр деп бодап турар бис. Ындыг байдал база бар. Ынчалза-даа Москваның ол Минсельхоз дээрге ам Россияның көдээ ажыл-агый яамызы-биле Россияның өнчү-хөреңги яамызының катай шын кылдыр деңзигүүлеп боданып алган биске ам сүмези азы харыызы кээрге, оон ам улаштыр ажылдаар апаар-дыр бис.